Jangmi puni phai kebarni ASDC methanga sa hemalong pherang kyamai ingnisi Karbi Anglong lapen di Mahasau district aphan MP lapen MLA anghoi pabat nangji pusi Election Commission of India aphan panongsi Karbi Anglong Deputy Commissioner arideng pinpur aloh kepajir dama phuthak pherang kyamai ingnipon Kedamtang ningkan pharok lesir kebra troksi kebra hini ningkan ahut Karbi Anglong district along armu aphai lake suri trokebra Troksira pharo trogra phokebra hini lapen di Mahasau along rialo armu aphai lake surikresir kebra pharo troksir kebra trokner kebra trok ansi armu aphai ke do chorejo hini district along pen MP inut lapen MLA bang pho ansi pet pon chotlo lasin nona bangke hini district along setami armu aphai nang ke bara tengsi MP inghoi ke thom lapen MLA inghoi krener ke an pabat nang ji pusi ASDC song pen kedam tangjang mini phai kep arni Election Commission of India aphan memorandum alo panong pen Karbi Anglong DC Madhumita Bhagwati arideng pajir pon long loposi pherangkia maikang ni ahut ASDC pache thangchun bang Daniel Teron ningje pon Mungkin tangan ni kan 1972 penpilihan ka MPSC ke baki isikat sedijo district ini apa lapen la district ini gale mang ke thomlo lapen all India lo ta lapen district ke thene lo lapen armu ka enam ke bawo sini Chini, apa memorandum of philosophy dari Togo. Sini itu non-election commission akan kita bangun lah, MPSC ke bangun itu kan non-Sydney itu bangun. Total Sydney, dan iskar yang lama kan mau dikfulo, lah isi itu tentang konsensi, Sydney. Half lama kan isi pinjam tu, lapen West kar yang lama kan tak itu ya Sydney. Loksabalam tu mana negeri pun. Inapun total sitcom ciri itu. Lapen MLA bang ke ni lebih kita bang ke dipu non sitcom akimi itu nela. Kado ke sit people, non ke do bang sit lot, yang akimi sitcom ke sit people bang ke. Lapen hara hara non sit dulu non sit ni akimi nela. Total 3 MLA sit. Nunggu existing harakat LA segmen alok total kithom akin hini bilo Hemprek mate Article 244A ki hangalong MP anghoi majority kawi penta isia kisungdo athe bang pho Inglong a district of Harman Karja Abdun MLA penan parke Article 244A phuthak chedondona bangawi Assam along pangrum pet pen MLA aphai bang pharo sira inquire trok mate 126 ando lasong bong pen Inglong district hini pen bang phon vet la CMP anghoi la pen MLA anghoi setami hini district along pabat nangji la pen jasemet Inglong aswa khaya tuma phan panong pen si bang song hoi pabat nangji pusi ningji thu News report Karbi Anglong live